Donc نبداو نكملو على la séance اللي دازت. كنا خدامين في هاد l'exercice هذا، OK، هاد ال câble، OK، de rayon R1 et R2. Donc في هاد l'exercice هذا اش كنا خدمنا؟ كنا خدمنا في هاد l'exercice، OK، ال note. كنا خدمنا في هاد l'exercice هذا، OK، حسبنا، OK، déterminer le vecteur excitation H، لقيناها في la séance اللي دازت قبل. Voilà، donc اللي فاتو هادي عاود يرجع لها par l'application du théorème d'Ampère. Deuxième question, en déduire l'aimantation occupant l'espace et les vecteurs densité de courant d'aimantation G volumique et surfacique. شنو عندنا؟ Donc milieu linéaire homogène isotrope، donc طبقنا هاد la règle هادي، لقينا M. Bien sûr à l'extérieur في ال vide راه M elle est nulle. Deuxième question, calculer le courant volumique et les courants volumiques et les courants surfaciques. مزيان. Donc pour la rotationnel ديال M هاد المره شحال لقينا فيه؟ OK، J volumique لقيناه il est nul، y a pas de courant volumique. مزيان. Donc les surfaces، شحال من surface عندي هنايا؟ عندي deux cylindres، ال cylindre الاولى والسيلندر الثانيه. OK، voilà ها l'expression ديال M. Donc قلنا بلي M، voilà، J surfacique égale à quoi؟ J surfacique. J surfacique égale à quoi؟ JAS, le courant d'aimantation surfacique, JAS égale à quoi؟ Égale à M. M vectoriel N, le vecteur normal. C'est très bien. M, فاش point. فاش point par exemple, les points par exemple, quel que soit les points par exemple P ou le point M, avec مثلا عندي واحد le point P نسميها P كتنتمي ديك la surface اللي خدام عليها انا، OK، produit vectoriel N extérieur. C'est très bien. Donc شحال من surface عندي انا هنايا؟ انا نرجع لكم les conducteurs. اشنو عندنا؟ عندنا voilà la surface latérale الاولى de rayon R1، OK. اش من surface عندنا هنايا؟ Surface latérale de rayon R2. مزيان. Donc حتى اللي جيت نشوفها هكذا باش يبان لكم الفرق مزيان. Voilà R1، مزيان، et voilà R2. فين كاين ال diélectrique هنايا؟ فين، pardon، فين كاين ال milieu aimanté؟ هنايا. Donc اشنو عندي هنايا؟ نرجع. Donc sur la surface latérale، OK، antérieure، donc la surface latérale الاولى de rayon R égale à R1. Donc يلا شنو ندير؟ JAS1 égale quoi؟ JAS1 égale M, le vecteur aimantation M pour R égale à R1. راني sur la surface pour R égale à R1. Produit vectoriel. N extérieur في هاد la surface كيفاش عامله N extérieur؟ هي moins UR. C'est très bien, c'est très bien. Dirigé vers le vide, vers le milieu aimanté. هذه هي N1. اللي dirigé vers le vide الا باقيين عاقلين. Donc voilà، نجي لكم واحد بحال نجي نشوف من الفوق. Voilà، ها هي هذه. OK، voilà، هنا فين كاين عندي ال milieu aimanté mu، OK، هنا كاين عندي ال milieu aimanté sur la surface de rayon R1، vecteur normal ماشي dirigé vers le milieu، ماشي في هنايا، non, dirigé vers le vide, dirigé vers l'extérieur. C'est très bien. De même pour la surface de rayon R2، N elle est dirigée vers le vide. هذه هي ER، هنا moins ER. Donc ال vecteur N1 اللي عندي هنايا هي N1، OK، مزيان. Donc M pour R égale R1، غنجيو نرجعو نعوضو شنو قلنا على M. هي هذه l'expression ديال M، mu، OK، mu moins mu 0 sur mu 0 fois I sur 2 pi petit r غتاخد R1 suivant ER، produit vectoriel N1. شنو هي N1 اللي عندي هنا هذه المره؟ N1 égale moins ER. C'est très bien. شنو عندي N1؟ Le vecteur normal على la surface، OK، pardon، هذا راه Eθ، هذا راه ER. قلنا M elle est suivant Eθ، pardon, pardon. M هي mu moins mu 0 sur mu 0 I sur 2 pi R suivant E de θ. هذه M. Donc, Eθ vectoriel ER égale à quoi? Vecteur moins ER, pardon. Produit vectoriel moins ER. N1 هي moins ER. يلا، شنو عندك تعرف؟ عندنا هنايا ER, Eθ, EZ. Eθ vectoriel ER هي moins EZ, avec le moins هي plus. C'est très bien. Avec le moins هي plus. Et produit vectoriel هذا. Donc شنو غتجينا هنايا؟ Mu moins mu 0 sur mu 0 fois I sur 2 pi R1 suivant EZ. هذه هي JAS1 sur la surface latérale الأولى. Donc le courant راه طالع للفوق. JAS1. C'est très bien. Donc بحال غنجيو لهنايا في هاد la surface latérale, sur هاد la surface latérale. ركز معايا مزيان في هاد la partie. هادو les exercices types. وكنعاود حتى بالنسبه للدراري اللي ما حضروش معانا. OK، حاولوا انكم هادشي اللي كنعطيكم حاولوا تفهموا به وزيدوا خدموا les TD ديالكم. هادشي راه غيساعدكم 100% انكم تحلوا اي تمرين. حنا راه ما يمكنش نشوف في ساعتين نشوفوا جميع الحالات كلشي، ولكن فاش كنخدم سيلندر، كنخدم sphère، كنخدم plaque، ولا كنخدم cube ولا كنخدم cylindre aimanté، يعني كنحاول انني، OK، نعطيكم واحد الدفعه باش انكم تخليكم تفهموا ال TD ديالكم ولا. Donc هنا هذه JAS1. OK، مزيان، sur la surface latérale الاولى. يلا، sur la surface latérale الثانيه، la surface latérale S latérale الثانيه de rayon R égal R2, JAS2 égale à quoi? Égale le vecteur aimantation pour R égale à R2, produit vectoriel N2. N2 كيفاش عامله N2 هذه المره؟ راه sur هاد la surface هنايا. N2 راه هنايا. N2 dirigé vers l'extérieur، ماشي هنايا. هنا راه فين كاين ال milieu. N2 هي هذه. N2 égale à ER, très bien. M pour R égale à R2 عاوتاني mu moins mu 0 sur mu 0 I sur 2 pi اش من courant عندي؟ لا، اش من rayon, pardon? R R2, sur la surface R2 suivant E de θ, produit vectoriel N2 اللي هي ER. E θ vectoriel ER هي moins EZ. Donc من هنايا اشنو غيجيني؟ غتجيني هنايا باللي JAS2 égale moins mu moins mu 0 sur mu 0 I sur 2 pi R2 suivant E de Z. Et voilà JAS2, la densité courant surfacique. Donc les densités de courant surfacique. متفقين؟ Donc هنايا هاد la surface هادي كيفاش عامل؟ هاد la surface الا جيت تشوف بحال ما هكا، غتلقى J عامله بحال ما هكذا. JAS2 suivant moins EZ. هذا هو la distribution du courant équivalente. متفقين؟ Voilà، هنا هذا هو l'axe Z. مزيان. Donc اشنو باقي لي هنايا؟ OK، اشنو باقي لي هنايا؟ قال لي هنايا، OK، قال لي calculer le champ magnétique d'aimantation, OK, en tout point de l'espace. C'est très bien. Le champ magnétique créé par le courant, OK, par les courants d'aimantation. Donc, اشنو عندنا هنايا؟ هذا le système هذا il est équivalent à deux distributions surfaciques parce qu'il n'y a pas de courant volumique. OK. Donc هنايا، OK. OK, distribution عندي شنو؟ Distribution surfacique، يعني distribution surfacique. عندي JAS1 et JAS2. JAV, aimantation volumique, elle est nulle. Donc اشنو باقي ليا هنايا pour calculer le champ magnétique؟ اشنو خصني نجي نحسب؟ Le champ, donc B1, B aimantation créé par les courants d'aimantation ديال الاولى، ديال السيلندر الاولى. OK، هذا هو le champ magnétique créé. هذا هو le champ magnétique créé OK, par JAS1. مزيان. B aimantation. 2. هذا هو le champ magnétique créé par GAS2. C'est bon? Donc اشنو غنجي نعمل هنايا? Je vais appliquer le théorème d'Ampère. اشنو قلنا حنا? اشنو قلنا على الاخر? OK, شنو قلنا على la circulation? شنو قلنا على la circulation شباب? B. Circulaire. شنو قلنا على B? B en général, par exemple, B, B1, B en général. G est suivant Z, suivant OZ. Donc le champ ne dépend que de R. L'invariance symétrie, شنو قلنا? Le courant suivant Z, يعني le champ est suivant et l'orthoradial. C'est-à-dire les lignes de champ, ce sont des cercles concentrés sur le cylindre اللي عنده le fil. بحال بحال. عقلتيو عليها ولا ما عقلتيش la séance اللي داز؟ Oui سلمى, عقلتي كنت درت لكم واحد جوج ديال الحالات? OK, كنت درت raisonn يت عليهم بلا ما نبقاش نعاودهم. Oui, عقلت. ها فينا هما? فينا هما? كنت هنايا هنايا. G suivant Z. G شنو عندنا? G هي suivant OZ. شنو عندنا هنايا? Donc عندنا هنايا العكس في هاد la partie. شنو درنا? Donc الا كانت G suivant OZ, le champ est suivant Oθ. الا كانت G suivant Oθ, le champ est suivant OZ. درت لكم ال raisonnement المره اللي دازت ب les plans, كلشي هنا راه واضح. Donc بلا ما نعاودهاش حيت راني في نفس l'exercice. OK, donc la circulation في هاد le cas, OK, في هاد la circulation في هاد le cas de B scalaire dl égale quoi? غتجيني هي 2 pi r fois B de r. شحال من مره درنا باش ما نضيع لكمش الوقت. Super. Donc اشنو غيبقى ليا هنايا? غيبقى ليا نجي نحسب la somme des courants enlacés. C'est bon? Donc voilà ال cylindre الاولى عندي. Voilà هي ال premier cylindre de rayon R1, OK, parcouru par هاد le courant surfacique R1. ها ال cylindre de rayon R2. حاولوا انكم تشوفوا معايا مزيان شي في l'espace. Donc هنايا فين عندي G, GAS1, c'est très bien. Et هنايا عندي GAS2, GAS2, وهما les rayons R1, R2. Donc pour R inférieur à R1, R inférieur à R1, شنو عندي? La somme des courants enlacés, la somme des courants enlacés égale à quoi? R inférieur à R1, la surfacique هذا راه ماشي volumique, égale à quoi سلمى? راه le courant il traverse la, c'est très bien. Le courant, la somme des courants enlacés pour R inférieur à R1 égale à 0. Donc, هنايا نقولوا B aimantation 1 créée par GAS1, elle est nulle pour R inférieur à R1. Elle est nulle pour R supérieur à R1. اشنو عندنا? La somme des courants enlacés هو le courant total ديال هاد distribution كامله اللي كت traverser ال conducteur كامل égal à quoi? اشنو قلت لكم? Égal à l'intégrale de quoi? De GAS1 scalaire dl. OK, عقلتي ولا séance اللي دازت? قلت لكم voilà بحال غادي تشوف من هنايا هكا غتلقى GAS كي traverser هنايا. OK, بحال كيجي كي traverser, OK, كيترجي traverser هاد. Donc l'élément dl هو R fois d de thêta, R1 fois d de thêta, كي traverser هاد ال carré لهاد l'arc, هاد ال cercle كلها هنايا. OK, حيت distribution surfacique عكس ال volumique, كنقولوا G كت traverser la surface. داكشي باش كنقولوا بلي le courant هو ال flux ديال G. OK, هنا l'intégrale ديال GAS scalaire dl qui est égal à quoi? Qui est égal à l'intégrale من شنو? GAS1. شحال لقينا في GAS1? لقينا فيها هي mu moins mu 0 sur 2 pi كدا. OK, GAS1, il est uniforme, il est uniforme. غتخرج على برا هذه, il est uniforme, ما كتعلقش كاع بالاخر اللي هي mu. OK, ممكن نقول لك GAS1, il est uniforme, dl, il est suivant quoi? غتقول لي هنا هي GAS1 scalaire dl, هذه suivant O de Z. L'élément dl, il est suivant O de Z. OK, suivant O de Z. شنو غتجيني هنايا? GAS1 تخرج على برا اللي هي mu moins mu 0 sur mu 0. OK. Fois quoi? Fois I sur 2pi. I sur 2pi R1. Sur 2pi R1. اشنو هو la longueur de L? La longueur اللي كترافيرسيه JAS هو 2 pi, هو المحيط ديال هذا 2 pi, 2 pi fois R1. غتمشي 2 pi R1. La somme des courants, on la sait, égale à mu moins mu 0 sur mu 0 fois I. مفهوم عفاك سلمى? La somme des courants, on la sait في هذا le cas. Les courants, on la sait ديال كندوي على JAS حيت انا دابا شنو حطيت ال contour هنايا في هذا le cas, R inférieur à R1, R supérieur à R1. انتهيت دابا. Donc من هنا شنو غندير? La circulation 2 pi R BA 1 pour R supérieur à R1 égale à mu 0 fois la somme des courants enlacés, mu 0 fois la somme des courants enlacés اللي هي mu moins mu 0 sur mu 0 fois I. ماشي mu 0 مع mu 0. مزيان. Donc من هنا شنو غتعطيني؟ غتعطيني B aimantation créée par JAS1 pour R supérieur à R1 égale mu moins mu 0 sur 2 pi R, ok, fois le courant I. Ok? متفقين؟ إلا بغيتو vecteur, إلا بغيتو vecteur راه il est suivant E de θ. Donc انتهيت مع JAS1. De même نجي JAS2. Ok? نجي ل JAS2. Créé par JAS2. يلا pour R inférieur à R2. Donc علاش كنختار R1 و R2? حيت J الا بغينا نحسب le courant créé par JAS 2 غنريزوني على le courant, غنريزوني على le rayon R2, غنريزوني على R2. Donc pour R inférieur à R2, le contour الا كان هنايا R inférieur à R2, y a pas de courant, y a pas de courant enlacé ولا لا? Donc في هذا le cas, la somme des courants enlacés, elle est nulle. يلا pour R supérieur à R2, la somme des courants اللي هو l'intégrale de J A S2 scalaire dl égale à quoi? J A S2 في هاد le cas هادي J A S2 هي moins Moins mu 0, moins mu 0 sur moins C'est la même. Sur mu 0, c'est très bien, bravo عليك. Ok, هادي I sur 2 PR2, I sur 2 PR2. اشنو هو ال dl اللي كيترافيرسيه? Donc voilà, ها هي دي الاخرى ديالنا وهذه هي JAS 2. هو le rayon R 2 كيترافيرسيه هنايا. هذا هو JAS 2. C'est 2PR2. اه, c'est très bien, 2 pi R 2, ال périmètre المحيط 2 pi R 2, bravo. Je vais simplifier par هذا غتجيني هو moins mu moins mu 0 sur mu 0 fois le courant I. هذا هو la somme des courants enlacés في هذا le cas. Donc اشنو غيبقى ليا هنايا? 2 pi R fois BA 2 aimantation BA R supérieur à R2 égal à quoi هذا? Égal à moins, لا, égal à mu 0 fois le moins. تمشي le moins هنايا mu moins mu 0 sur mu 0 fois I. تمشي هذه مع هذه. Donc BA2 pour R supérieur à R2 égal à quoi? غتجيني moins mu moins mu 0, ok, fois I sur 2 pi R suivant Eθ. إلا باغيها vecteur, voilà, لقيت BA, لقيت BA BA2. متفقين الشباب؟ Donc من هنا الا باغي انا le champ d'aimantation, donc le champ magnétique d'aimantation total, le champ magnétique d'aimantation total, B aimantation, ok, en un point M راه هو B aimantation créée par JAS1 plus B aimantation créée par JAS. تقدر في الاول دير théorème d'Ampère وتريزوني عليهم بجوج عادي بحال بحال. Donc هذيك la méthode راها مزيانه. Donc pour R inférieur à R1, نجيو نبداو الحاله pour R inférieur à R1. BA au point M. هذا il est nul. R inférieur à R1. فاش كنقول R inférieur à R1 راه بمعنى حتى R راه inférieur à R2. بمعنى هذا il est nul. جوجهم sont nuls. Entre R1 et R2. BA au point M égale à quoi? Entre R1 et R2. اشنو غيبقى ليا؟ Entre R1 و R2. BA2. BA2 راه مازال صغر من R2. انا مازال صغر من R2. شوف معايا مزيان la borne، انا مازال صغر من R2, donc B2, B2, B2 راه nul. Donc من هنا غادي تقول لي BA2 pour R inférieur à R2 elle est nulle. واش متفقين؟ BA1 pour فاش كنقول لك R supérieur à R1 مازال عندي هذا. Donc عندها واحد la valeur. اه عندها mu moins mu 0, c'est très bien. غادي نحطها mu moins mu 0. كنجيني mu moins mu 0 sur 2 pi r fois i suivant E de θ. C'est très bien. Donc, اشنو باقي لي دابا هنايا؟ Donc بقات لي pour R supérieur à R2 عندي بجوجتهم هاد المره B aimantation في هاد le cas égal à quoi? كاينين بجوج. كاين عندي هذا اللي هو mu moins mu 0 fois i sur 2 pi r مزيان suivant E thêta plus هاد expression هذا اللي لقيت هنايا moins هاد expression, donc اللي هي moins mu moins mu 0 sur 2 pi r fois i suivant E de θ. Donc هذا plus هذا شي يعطيني؟ Il est nul. علاش؟ حيت à l'extérieur, la somme des courants, la somme des courants, la somme des courants, la somme des courants d'aimantation totale, toujours elle est nulle. متفقين الشباب في هاد la partie هادي؟ Oui, c'est clair. Donc الا قلت لكم عطيوني le vecteur excitation, le vecteur excitation H pour R inférieur à R1. فين كاين انا في R inférieur à R1؟ راني في le vide. بمعنى l'aimantation اش غتساوي لنا؟ L'aimantation, elle est nulle. بمعنى égal à quoi? B. Donc B pour R inférieur à R1 égale à mu 0 fois H. Et bien sûr راه H pour H. اشنو تجيني هنايا؟ الا درت mu 0 fois H، ركز معايا مزيان. Donc H, donc من هنايا H égale à quoi? H égale à quoi? Donc هنايا شنو عندنا هنايا؟ OK، قلنا هنايا le champ magnétique macroscopique en tout point. Donc هذا اللي كنت حسبت هنا قبيله, c'est le champ créé par quoi? Le champ créé par seulement les courants d'aimantation. Seulement par les courants d'aimantation. دابا فاش كنجي كنقول انا الى رجعت شوف le champ électrique, donc les relations, ديك la relation générale, par exemple في وسط ال milieu linéaire، اشنو هي العلاقه بين E و D؟ قلنا D égale à quoi? Égale à quoi في milieu linéaire? Epsilon E. C'est très bien. انا دابا عاوتاني هنايا هذا العكس هذه المره B, OK, le champ magnétique, OK, هنايا OK هذه petit d, OK, petit d, petit d. عندنا هنايا خصني نجي نحسب هنايا le champ magnétique macroscopique, OK. Donc le champ magnétique macro اشنو غتجيني هنايا؟ Champ magnétique macroscopique, OK, pour R inférieur à R1 راني في le vide. بمعنى هي mu 0 fois H pour R inférieur à R1. H راه ما كتغيرش. علاش H ما كتغيرش؟ شي واحد يقول لي ما كتعلقش ب les، حيت ما كتعلقش ب les courants، ما كتعلقش ب les courants d'aimantation et ب les courants réels. الا عقلتيو H بحال D, les courants libres. Mu 0 égale à quoi? Égale à quoi H? Toujours H égale à quoi? لقيناها هي I. نرجع لها هنايا نبدا ب théorème d'Ampère. H راه هي I, OK, I sur 2 pi r suivant E thêta. هذا هو le champ magnétique macroscopique ماشي اللي créé par les courants d'aimantation. I. Sur 2 pi R suivant E de θ. Pour, يلا, entre R1 et R2. Entre R1 و R2 فين كاين انا؟ في ال milieu. Donc انا هنايا راه في ال milieu linéaire homogène isotrope entre R1 و R2. Donc ما غاديش ندير epsilon 0 entre هنايا. غتكون mu. غتكون mu, c'est très bien, حيت هنايا كاين ال milieu linéaire homogène isotrope. غتكون mu. Mu ديالو غتكون هي mu, mu fois quoi? Fois H. Fois H, la même, je pense, حيت ما كتبدلش. اه, c'est très bien. H راه en tout point من l'espace عندنا هنايا H. Donc علاش قلت هنا ما كتبدلش H? حيت H هاد H, elle est créée par quoi? Par les courants libres اللي فين كاينين في le fil. الا كنتم متبعين معايا l'exercice, اللي كاين في le fil, ماشي ال cylindre, le fil اللي كاين مع l'axe OZ. واش متبعين معايا مزيان في هاد la partie? Donc اشنو غتجيني هنايا? Mu, هذا راه ماشي mu zéro, mu. الدراري اللي ما حاضرينش, هذه راه mu, perméabilité magnétique ديال le milieu linéaire homogène isotrope, اللي هي égale mu fois I sur 2 pi fois R suivant E de θ. Donc هذه كتعلق, H كتعلق غير ب les courants réels, ما كتعلقش بال milieu linéaire. متفقين؟ اشنو اخر باقي ليا هنايا؟ شنو اخر باقي ليا هنايا؟ اش من partie باقي ليا pour Supérieur. Ah, c'est très pour R R2. Supérieur à R2 égale à quoi? Égale à mu 0 fois H. Égale à quoi? هي mu 0 fois I sur 2 pi fois R suivant E de θ. متفقين؟ Donc هنا راه mu, هذا راه mu 0 وهذا هو le champ magnétique. OK. D'aimantation. اشنو قلنا هذا هنايا؟ Le champ macroscopique. اه, macroscopique, OK. كما شفنا في le champ électrique, دابا فاش كنحسبوا le champ électrique, فاش كنا كنخدموا كنحسبوا le champ créé par les charges de polarisation plus le champ الا كان créé par les courants réels, par les charges réelles, وكنديروا le champ total. داكشي باش كنقولوا divergence de E égale quoi? هي rho polarisation plus rho réel pour rho libre sur epsilon zéro. حتى هنايا champ macroscopique. Donc ركز معايا مزيان في هاد la partie. قالنا dans l'espace vide R inférieur à R1 du cylindre creux est rempli d'un matériau magnétique linéaire homogène et isotrope de perméabilité magnétique mu prime. Ah, اشنو عملنا هنايا؟ R inférieur à R1 اللي كان le vide, اشنو درنا؟ ديال ال cylindre creux est rempli, عمرناه, درنا فيه واحد ال milieu magnétique, OK, عنده mu prime. Calculer le vecteur H prime en tout point de l'espace. Donc هذا حط لك هنايا قالب في ا هنا غتقولب. Donc اشنو قلنا عاد دابا سالم على H, vecteur H, il dépend de quoi? Le courant libre ماشي؟ اه, يعني الا changé ت ال milieu magnétique, واش H غتغير؟ Non. علاش؟ Non, ما حيت ما تغيرش les courants libres. حال les courants libres sont créés par اشنو قال لك هنا؟ نرجعوا لهنا. Sont créés par هذا شنو سميتو؟ Fil. هاد ال fil هذا d'intensité de courant I, هادو هما les courants réels. Donc نحسبوا H prime, نعطيو l'aimantation, les vecteurs densité جدادين, surface volumique, surfacique, OK, le champ magnétique et le champ magnétique d'aimantation et le champ magnétique macroscopique. مزيان. Donc غنجيو لهنايا نحاولوا اننا نزربوا عليها بالزربه. Donc في هاد la partie هادي اشنو عندنا؟ 3 a. Donc اشنو عندنا a? Donc هاد H, اشنو قلنا على H? La circulation de H scalaire dl égale à la somme, égale à quoi? Théorème d'Ampère. Théorème d'Ampère pour H. شحال قلنا لقينا فيها؟ درتها معكم la séance اللي دازت. شحال قلنا H? La somme des courants, la somme des courants libres, la somme des courants en lacet libre. OK. La somme des courants en lacet libre. هادشي كلشي درناه. La somme de I en lacet H, les courants réels, les courants libres, les courants réels. مزيان. Donc H, elle dépend seulement des courants réels. Donc هاد H كيفاش غتكون عامله؟ Et inchangée. عندها Ah, et ah, c'est inchangée très bien. عندها la même Ah, formule نتاع سميتو نتاع اللي فات. C'est très bien. حيت كون غيرت les courants libres، كون غيرت les courants libres فين غيتغير؟ Donc H ديال اللي فات كما قلتي égale هاد H prime اللي سماها هو. C'est très bien. كنا لقينا فيها I sur 2 pi R suivant Eθ، حيت I ما كيتغير، I, le courant I ما كيتغيرش lorsqu'on change le milieu. Vecteur est inchangé. هادي petit a. Petit b، شنو عندنا في petit b؟ قالنا نعطيو M prime. Donc l'aimantation، هاد المره l'aimantation entre R1 R2، شنو عندنا l'aimantation؟ شنو ندير l'aimantation pour؟ Donc نجيو لهنا R et R2. L'aimantation M prime. ها حنا عندنا l'aimantation M, ok, égale à quoi? M? M prime, c'est M prime égale à xi M fois H prime. Ah oui, fois H. Ah. Ah. Entre les deux cylindres. هاد المرة ركز مزيان شوية التركيز. Entre les deux cylindres, H prime égale à quoi? هي H، يعني xi M, la susceptibilité magnétique, fois H. Donc اللي كيتفرج معايا في هاد la séance هادي وما تفرجش في اللي قبل منها باش يرجع لها، الله يرضي عليكم، باش ما يدوخش مزيان. H au point M, H xi M fois H au point M راه هي l'aimantation. L'aimantation في هنايا elle est inchangée. شحال كنا لقينا فيها؟ لقينا هي mu moins mu zéro sur mu zéro fois I sur 2 pi R suivant Eθ. متفقين؟ Pour R هنا، pour R supérieur à R2، اشنو عندي pour R supérieur à R2؟ كاين le vide. اها انت، donc اشنو عندنا هنايا؟ اها ركزي معايا مزيان في هاد l'énoncé هذا اللي هنايا. قالنا est rempli d'un matériau magnétique homogène de susceptibilité mu prime. هنا فين درت mu prime؟ قال لي اشنو؟ Déterminer M prime en tout point من l'espace. Donc pour, donc اش بقات لنا؟ Partie R supérieur à R2, R supérieur à R2, le vide، يعني M prime égale à quoi? Zéro، ما كتكونش في le vide. آه. ولكن pour R inférieur à R1 اللي نسيناها، R inférieur à R1, elle est remplie par quoi? Un matériau كيفاش عامل؟ Magnétique. Magnétique. Donc A M prime égale à quoi? هي xi M fois H prime. H prime ما كيتغيرش، هي xi M, ok, fois xi M. شحال غادي ندير؟ هي xi M fois شنو اخر؟ Fois H. اها xi M fois H. لا، ركزي معايا مزيان هنا فين نقول بكم دابا انا هنا entre R1 et R2. هنا ركزي معايا، شوف معايا مزيان، شوف معايا مزيان. انا ندير لك هنايا ها Z, l'axe Z راه كيتغير ال milieu. شنو كتغير؟ كتغير xi M. انا نوريك علاش. ها le rayon R1، شويه التركيز هنايا بزاف، شويه التركيز بزاف s'il vous plaît. هنا R2، ركز مزيان، ها السيلندر هنا. Donc هنا فين عندي؟ شنو عندي هنا؟ عندي milieu mu prime، هنا عندي mu. ركز. Donc فاش جيت قلت لك انا هنايا، فاش جيت قلت لك انا entre R1 R2، انا هنايا راه درت xi M، درت xi M، ما درتش xi M prime. Entre R1 R2, entre R1 R2 كندير la susceptibilité magnétique ديال ال milieu فين كاين le point ديالي. درت xi M, xi M، حضي راسك، fois le champ excitation في هذيك la région, puisque le champ excitation est indépendant des courants d'aimantation, c'est-à-dire il dépend seulement des courants réels. درت xi M, xi M. هنايا في هاد la région فين كاين انا؟ Oui, في mu prime غتكون. Ah, xi prime. M prime, xi M prime égale à quoi? Xi M prime, mu prime moins mu zéro sur mu zéro. Donc هادي خص حتى واحد ما يزقلها فيكم، fois I sur 2 pi R suivant E de θ. Ok، حاول انك تفهم. Donc لقيت l'aimantation M prime en tout point من l'espace. Donc فاش كيجي كيعطيك بحال ما هكذا هاد القضيه هادي خصك تبقى تركز. Donc في هاد la partie هادي، في هاد la partie هادي، الا بغيت نجي نحسب les courants d'aimantation، les courants d'aimantation، يلاه J. G A volumique prime égale à quoi? Rotationnel ديال quoi? De M prime. M prime, oui. يلا, la séance اللي دازت شحال كنا لقينا في هاد l'expression هذا؟ Fonction Nulle. Fonction 1 sur R suivant Eθ, elle est nulle. حسبنا la rotation اللي ديالها المره اللي دازت. C'est très bien. Sur la surface latérale, la surface latérale de rayon R égale à R1. اشنو عندنا؟ GAS1 égale à quoi? Égale à M prime pour R égale à R1, produit vectoriel. شنو هي le vecteur normal هنايا؟ هي moins ER. هنا le vecteur normal هي ER. Donc هنا شنو غيكون عندي؟ هاد les astuces اللي قلنا هنايا راه بزاف ديال شحال من واحد كيلقى مشكل. Donc هاد l'exercice راه بسيط ولكن باش تخدموا راسك غتلقى صعوبه. OK, اشنو عندي هنايا؟ Donc هنايا scalaire moins ER, produit vectoriel, pardon. اشنو عندنا؟ غتجينا هنا mu prime moins mu zéro sur mu zéro I sur deux pi R1. كينساو الدراري هنايا E thêta produit vectoriel moins ER. نجيبوها لهنايا vectoriel ER. E thêta vectoriel ER égale à quoi? Égale à moins, égale E thêta vectoriel ER. شنو غتجيني؟ OK, واحد la remarque براسي نسيتها، واحد la remarque براسي نسيتها، كنت درتها لكم المره اللي فاتت في ال diélectrique ونفسها. هنا راه مابقاش عندي le vide. هنا مابقاش عندي le vide. خصني نبين بلي هنا راه عندي milieu، عندي milieu mu prime وهنا عندي mu. هادي N extérieur. Pourquoi N extérieur? Il quitte le milieu. الا عقلتيو عليها فاش عطيتكم واحد ال milieu diélectrique polarisé، قلت لكم انا خدام على GAS1. OK, les courants d'aimantation créés par هنايا. Donc ها ال milieu اللي عندي، هذا هو ال milieu mu prime. Donc ال vecteur normal كتكيتيه. Donc سمحوا لي، هنايا واش عقلتيو عليها في ال diélectrique سلمى؟ كنت درتها معكم شي مره، قلت لكم كتكيتي ال diélectrique. واش متفقين؟ ما كيبقاش le vide تما. Très bien, حيت هنا ما عندناش le vide. ما عنديش le vide, donc كتكيتي ال milieu. رجعوا في ال diélectrique، راه كنت درت في هاد la partie، كنا درناها. OK, اشنو عندنا هنايا؟ OK, donc غتجينا هنايا scalaire ER. Donc E thêta vectoriel ER égale à quoi? Égale à moins EZ avec le moins et plus. اللي هي mu prime moins mu 0 sur mu 0 I sur 2 pi R1 suivant E de Z. هذه هي G AS1 prime prime. اشنو باقي لي اخر دابا؟ Sur la surface S2, la surface S latérale de rayon R égale à R2. GAS2 égale à quoi? Égale à M prime pour R égale à R2, produit vectoriel. يلا، اشنو غتكون هاد ال vecteur هادي؟ Produit vectoriel quoi? شنو غتجيني هنايا؟ هنا غتكون moins ER. هنا يقدر غتكون moins ER. لا، ركزي مزيان. هنا في هاد la surface كان كيتي ال milieu. هنا راه le vide، انا على برا. Ah oui, ER. ER. ركزي مزيان هنايا، ركزي مزيان. Donc vectoriel ER qui est égal à mu prime moins mu 0 sur mu 0 I sur 2 pi R2. كتكيتي ال milieu. OK, كتكيتي ال milieu. وحتى هنايا الا جينا نرجعوا لهنايا في le vide، فاش كنا خدامين في le vide، باش نكيتي هذا ال milieu هنايا، donc في هذا ال surface نكيتي ال milieu، ما غاديش نجي عنده، ما غنكونش dirigé vers ال milieu, dirigé vers le vide. OK, خرج على هذا ال milieu. هنا عاوتاني ها ال milieu، واش غنمشي عند ال milieu؟ لا، غنجي هكذا باش تعقل. Donc شنو غتجيني هنا؟ ER E thêta produit vectoriel ER. Donc شنو غتجيني هادي؟ هادي غتجيني فيها le moins، غتجيني moins mu prime moins mu 0 sur mu 0 I sur 2 pi R2 suivant E de Z. هذه هي G AS2 pour R égale, OK, de R. OK, راه il est uniforme كاع. هذه راه il est uniforme. Donc voilà, هاني عطيت les courants d'aimantation ديالي. هادشي راه كيبان بسيط ولكن فيه des astuces شي moins شي plus. ضروري انك الا ما عاودتيش هادشي راه غتلقى مشاكل. اشنو هو la question اللي موراه؟ Le calcul du champ magnétique. Très bien, calcul du champ magnétique d'aimantation. عاوتاني شنو غنعملو؟ نفس القضيه اللي درنا قبيله. Donc pour R inférieur à R1, شنو غتجينا pour R inférieur à R1? La somme des courants, on l'a, شنو غتجيني? Il n'y a pas de courant volumique. ها انت, voilà, ها R1, ها R2, OK, جوج ديال les distributions عندنا, J volumique هنا خاوي. Donc pour R inférieur à R1, la somme des courants égale à quoi? La somme de courants égale à quoi? Zéro. في ال volume. ال volume كتساوي zéro. ما كاينش volumique, donc la somme des courants, elle est nulle. Donc B aimantation pour R inférieur à R1, elle est nulle. مزيان, entre R1 et R2. اشنو غيجيني هنايا entre R1 et R2? La somme des courants enlacés راه هما les courants ديال GAS 1, ديال GAS 1. Voilà, انا باش نوضح لكم. Donc voilà, هنايا هذا هي G, هذه هي GAS 1, هذه هي GAS 2. Donc ال contour اللي عندي هنا في ال théorème d'Ampère, ال contour هنا entre R1 et R2, ها R1, ها le rayon R2. Donc entre R1 و R2 شنو عندي؟ راه داخل ليا le courant اش من courant؟ GAS 1. C'est très bien. هنايا GAS 1 اللي شنو غنديرو؟ GAS 1, elle est uniforme, OK, fois 2 pi R1 fois la longueur بلا ما نعاودهاش. Donc اللي غتجيني هي GAS 1. شحال لقينا في GAS 1? OK, شحال لقينا في GAS 1? OK, هي mu prime moins mu 0, OK, mu prime moins mu 0, OK, fois OK. Sur Donc هنايا واحد le point نسيناها, نسينا حسبنا les courants d'aimantation, اعتبرنا غير mu prime. Donc باقي لنا هنا واحد le truc نسيناه هنا, اعتبرنا غير mu prime, ما نسيناش sur R1, OK, sur R1. وهذه اللي كنت بغيت نوضح لكم في les milieux, في هاد la surface de séparation ديال الاخرين. Donc هنايا les charges, les courants surfaciques, OK, ديال mu prime ديال ال milieu الاول وديال ال milieu الثاني. Donc انا عندي هنا باش نرجع لهنا ل GAS 1, OK, عندي ها le rayon R1. Donc عندي ال milieu الاول ها هو دا, pardon, ال milieu الاول عندي فيه mu prime, mu prime, عندي mu. الا بغيت نعتبر mu prime, ال vecteur normal اللي كتكيتي هي n prime اللي هي ER اللي درت, OK. وباقي لي خصني نعتبر ال milieu الاخر d'aimantation ديالو هي M, ال vecteur normal ديالو هي N moins ER. يعني هنا obligé عليا, s'il vous plaît, تصحوا معايا s'il vous plaît, هنا ضروري نزيد M ديال ال milieu هذا اللي كان في الاول عندي, OK, pour R égal R1, produit vectoriel. شنو هي vecteur normal اللي كتكيتي؟ هي moins ER. مزيان, égal à quoi هذا؟ Donc plus هذا déjà حسبناه, M produit vectoriel moins ER هو GAS القديم, OK, شحال كنا لقينا فيه؟ OK, نسينا هاد la remarque هادي ضروري خصنا نديروها. Donc GAS اللي كان عندنا في الاول هو mu moins mu 0 sur mu 0 I sur 2 pi R1 suivant EZ. Très bien, نسيناها قبيله. هذا donc plus mu moins mu 0 sur mu 0, OK, I sur 2 pi R1 suivant E de Z. بان لك سلمى الاخر اللي نسينا؟ Non. نعم. ما فهمتهاش مزيان, ما فهمتهاش مزيان. Donc هنا sur la surface, شوف هاد la surface هادي, هاد la surface هادي, donc ديال ال cylindre, bien sûr, هاد la surface ديال ال cylindre, ها cylindre. Sur هاد la surface هادي اشنو كتحدد لك؟ كاين ال milieu الاول وال milieu الثاني. Donc هاد la surface هنايا عندي هنا l'aimantation pour R égale R1, M prime pour R1 و M pour R1. في هاد la surface هادي عندي غير mu و le vide. Le vide, l'aimantation elle est nulle هنايا. هنا l'aimantation elle est nulle. هنا لا، كاين M prime وكاين M sur la surface de séparation ديال les deux milieux. Donc sur la surface de séparation des deux milieux راه كاين le courant d'aimantation, OK, ديال ال milieu الاول وديال ال milieu الثاني. Donc فاش كيكون عندي surface de séparation ديال جوج ديال les milieux راه خصني نعتبرهم بجوج. M 1 خاصنا نديروهم بجوج. M1 produit vectoriel N1 plus M2 produit vectoriel N2. علاش؟ حيت عندي ديال les milieux هنايا، ال milieu الاول وال milieu الثاني. حتى في ال diélectrique هنا شنو عندي؟ عندي ال milieu الاول و le vide, par exemple. Le vide. Par exemple في ال diélectrique، نسالي هذا ونرجع لكم ال diélectrique. Donc عندي la somme des courants هنايا، اشنو غتبقى ليا هنا؟ نسامبليفيها، غتجيني هنايا mu moins mu zéro، عاوتاني هنا غتجيني plus mu zéro moins mu prime. Donc غتجيني هنايا mu moins mu moins mu prime, mu moins mu prime sur I 2 pi R1. OK، فكروني نسالي باش ندير لك واحد ال remarque على ال diélectrique. Donc هنا غتجيني la somme des courants ولا C هي mu moins mu prime sur quoi? Mu moins mu prime. شنو عندنا؟ Mu moins mu prime sur mu 0 I 2 pi R1 fois le courant total qui traverse. شنو عندنا؟ كي traverse شنو؟ كي traverse 2 pi R1. Donc غتمشي هذا مع هذا، OK, qui est égal mu moins mu prime sur mu 0, OK, fois le courant I. متفقين؟ Donc هاد la partie هادي شنو غتجيني؟ B 2 pi R fois B égale mu 0 fois mu moins mu prime sur mu 0 fois I. Donc B entre R1 et R2 égale. Donc غتمشي هنايا غتنزل 2 pi R، تمشي mu 0 مع mu 0، غتجيني mu moins mu prime fois I. Mu ديال ال milieu الاول، ال milieu الثاني، الاول والثاني, OK, sur 2 pi R fois quoi? Soit fois E thêta الا بغيتها vecteur. نجي نرجع pour R supérieur R2. Pour R supérieur R2 شنو عندي هنايا؟ La somme des courants enlacés. ركز مزيان. Pour R supérieur R2 هنا راه السيلندر، راه خديتي portion من ال cylindre. غتجي تقول لي راه هنا كنونتوريها كامله، les courants ديال GAS 1 و les courants ديال GAS 2. يعني غتكون la somme ديالهم بجوج. اه، la somme ديال جوج، les deux contributions. الاول راه عطاني mu moins mu prime sur mu 0 fois I. الثاني شنو غيعطيني؟ هي J راه uniforme fois 2 pi R 2، غتجيني mu moins mu prime moins mu 0 sur mu 0، حيت هذيك la surface de rayon R égale R 2 كتحدد غير les milieux و le vide. ما la surface de séparation des deux milieux راه مهمه هذيك، خصك ضروري تعتبر les deux aimantations fois quoi? Sur, OK, fois I sur 2 pi R2 fois dl اللي هو 2 pi R2. Donc شنو غتجيني هادي؟ شنو غتجينا في هاد la partie هادي؟ Donc moins mu prime، عندنا هنايا moins mu prime, c'est bien, OK. OK، نشوف هنايا GAS 2, pardon، هنا خصنا نزيدو نصححو واحد la partie, OK. هنا راه GAS 2, M prime، راه M prime elle est nulle pour R égale R 2. M prime حدها ال milieu الاول donc اللي عندنا, OK. Donc هذا راه M pour R égale R 2. Pour R égale R 2 رانا هنايا، R 2 رانا هنايا، واش متفقين؟ R 2 رانا هنايا. Donc تابع لهذا ال milieu هذا عنده mu، هذا راه mu prime. Donc هنا غتجيني mu ماشي mu prime، mu, s'il vous plaît. هنا غتجيني mu. Donc هنا غتجيني mu, OK. Donc هنا غتجيني mu moins mu zéro. Donc غتجيني mu moins mu راه zéro. اشنو غتبقى ليا؟ Mu zéro، هنا le moins avec le moins هي plus mu zéro moins mu prime. Mu 0 moins mu 0 moins mu prime. Mu 0 moins mu prime sur mu 0, ok, fois le courant I. وبهكذا غنلقاو اللي 2 pi R fois B égale à mu 0 fois mu 0 moins mu prime sur mu 0 fois I. Donc, من هنا B pour R supérieur à R2, ok, égale à mu 0 moins mu prime fois I sur 2PR suivant E de θ. C'est très bien. Donc, أنا إلا بغيت نجي لهنايا, ok, نجي la partie C, ok. Égal à quoi? Égal à quoi le champ? Ok, le champ macroscopique pour R inférieur à R1. Pour R inférieur à R1, اش من milieu كاين pour R inférieur à R1? كاين اش من milieu؟ كاين اللي عنده mu prime fois H. H راه inchangé اللي هي mu prime H toujours راه كتعلق ب le courant fois I sur 2 pi R suivant E de θ. Entre R1 و R2 شنو كاين؟ اش من milieu؟ كاين mu. كاين mu, c'est très bien, fois H اللي هي mu fois I sur 2 pi R suivant E de θ. Pour R supérieur à R2 هذا le champ macroscopique كاين le vide يعني عندي mu 0 fois H qui est égal à mu 0 fois I sur 2 pi R suivant. راه مختلفين هذا راه mu prime وهذا mu وهذا mu 0 هادو كلهم راهم مختلفين. واش متفقين الشباب ولا رد عليكم؟ متفقين؟ Oui. Donc s'il vous plaît واحد ال problème غنعطيه لكم دابا كلشي يخدموا ليا. Donc une sphère, ok, de centre O et de rayon R, ok, l'aimantation ديالها aimantée uniformément avec M égale à M suivant E de Z, M égale à une constante positive, ok, calculer les courants d'aimantation. عطيني JAV sphère عطيني JAS مزيان. Deuxièmement, عطيني le champ magnétique au centre, ok, et déduire le vecteur excitation magnétique au centre. Troisièmement, عطيني le moment magnétique. الله يرضي عليكم حاولوا انكم تبحثوا في هذا l'exercice مزيان شي شويه. Donc فاش كتكون عندكم l'énoncé ولا le devoir قبل فاش كنجيو كنديروا les corrections حتى نتوما كتشاركوا معايا وكتعطوا des remarques, ok, نبقاو نشاركوا. Donc parfois بعض المرات الدراري كيحلوا l'exercice بشي méthode اللي ما نقدرش نكون انا كطيحت لي على البال. Donc كل واحد كيفاش كيدير la méthode ديالو surtout في هذا l'exercice هذا. Donc انا في ال calcul ديال le champ on assimile بلي هاد ال sphère هادي comme des spires élémentaires. كيفاش غنجي نحسب انا JA volumique غنلقاه J volumique كيفاش غيكون سلمى هادي uniforme JAV كيفاش غيكون؟ JAV volumique vecteur uniforme. الا كان vecteur uniforme غيكون nul. Nul اه rotationnel. ها Z ها X ها Y, ok, voilà votre aimantation, ok, à l'intérieur حيت هنا فين كاين diélectrique. Voilà un point M, voilà la surface, le vecteur N extérieur كتكيتي هي ER كيتي diélectrique وهاد l'angle هادي هي thêta, ok, و l'aimantation هي هادي. Donc انطلقوا لي من هاد l'exercice هذا خدموه لي الله يرضي عليكم ويا ريت ان اللي دار شي محاوله يصور في ال groupe وبهذا نكونوا سالينا هاد la séance هادي حيت راني مقري دابا موراكم 2 minutes ما كاملاش غنقري l'électrocinétique. يلا bon courage وتهلاو في راسكم. Merci monsieur. Donc بالنسبه ok يمكن شكون اللي حاضر معنا اليوم جديد؟ Donc اللي اول مره بيحضر في la séance جديده حاول انه يتفرج في les séances اللي كانوا قبل منه les séances اللي دازو قبل باش يلاه يحاول انه يواكب معنا. Donc هاد ال devoir حاولوا معاه, ok, واللي عنده donc وحطوا لي les séries ديالكم في les séries اللي عاطينكم في كل établissement باش نشوف les séries ديالكم ديال l'électromagnétisme. يلا اللهم يسير.